Паян чылай районта фермерсемпе предприятисене сухаласа акма ҫӗр ҫитмест. Ҫав вӑхӑтрах пушӑ выртакан лаптӑксем те пур. Ытларах вӗсем пай ҫӗрӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене те ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Кун пек ҫӗрсене тытакансенчен пӗр пайӗ хӑй сухаласа акать, теприсем арендӑна панӑ е сутса янӑ. Ҫӗрсен 27 000 гектарӗпе вара никам та усӑ курмасть. Пӗр пайӗ ҫӗр хучӗсене йӗркене кӗртнӗ, анчах нимӗн те акса илмест. Тепӗр пайӗ хутсене йӗркене кӗртмен е еткерлӗхе куҫнӑ пурлӑха йышӑнман. Вӗсем халӗ ял тӑрӑхӗн ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗрин те вӗсен ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗрсене аукцион урлӑ или аукционсӑр та памалли майсем пур паянхи кун ытти фермерсем пулмасан ӗҫлемесен ҫак ҫӗрсене ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен хуҫалӑхсене, фермер хуҫалӑхӗсене парасси. Республикӑна ӗҫлеме килес текен пысӑк инвесторсем те пур-мӗн. Сухаласа акма сахалтан та 50 000 гектар ҫӗр ҫитмест. Анчах пушӑ выртакан пысӑк лаптӑксем ҫук. Ӑҫта 500, тепӗр ҫӗрте 1000 гектар. Ҫавӑнпа та ку анасене фермерсене парас шутлӑ. Кашни ҫул пӗчӗккӗн ӗнтӗ вӑрман 1000 гектар, 2000 гектар ҫинче вӑрман кӑкласа пыратпӑр. Вӑрман кӑклама ӗнтӗ малтан проектсем тумалла ҫак культуртехника енӗпе, экспертиза кӑлармалла. Ҫак ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ хыҫҫӑн вара патшалӑх фермерсемпе хуҫалӑхсене тӑкаксен 50 процентне каялла тавӑрса парать.